Hello mai hina. Rapture chiubo lamga i thainai dintao khaine. Rapture chiubo haisa Latin mailad rapio chiubo gasu lupadbo-e. Paramba niu dasai lutad mibo chiu-e. Lutad kamibo haisa saokumbo maitu lutad ralo, dikumbo maitu lutad ralo dasai, pagu church, patu kamalumbo maidung, nang i atu lutad rabo-e. Chiudi aliuniu sisi dechiujiu si masen siak luralo dasai, John pasao 14 paren 1 gasu 3 haise kenkhai dasai, Tingwang niu aliutu luraleng wanglanne chiujiu masen siakjiu raokhaijiu bambo haisa aliuniu kentao lune. Karaibo Corinth mai pasao 15 paren 52 kiu haise kenkhai dasai, Rapture haisa amik kakhitbo lungki gasu padmi rabo-e chiujiu masanjiu raokhaijiu bambo haisa aliuniu ngaotao lan lune. Chiulujiu karaibo Thessalonica mai pasao 14 paren 16 khatdi 17 haisa kenkhai lan dasai, Rapture haisa pachang palingjiu wangsiak rabo-e. Rapture kawangbo wan-ga Khrista ga sairai kamimainiu surai sune. Kasaibo gasu sumimai khatdi ringjiu bamkhabo malum maidung aliu khat thiujiu kamuang ga khanglujiu Tingwang tu tingpuakga adaone chiujiu aliu mai hinaniu ngaotao lu-e. Rapture lamphan ga dinrabo, pharabo wajiu khabam liudi, thainai rapture lamphan ga dintaojiu iniu mai hinaleng dintao khai-e. Chiukhaimai mathiutu dijiu thonne, Tingwang niu thoikhaibo thiulo.